Тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗнчи ҫӗнӗ хыпарсем, студире Маргарита Мельникова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Газ ҫук, ҫул япӑх е строительство организацийӗ пая кӗрекенсене хваттерпе тивӗҫтермен. Республикӑра пурӑнакансем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусемпе республика Пуҫлӑхӗ патне каяҫҫӗ. Урамра уҫӑлса ҫӳрекен йытӑсене кӗленче тата пӑта чикнӗ кӑлпассипе сӑйлаҫҫӗ. Тӑват ураллисен хуҫисем пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Театр тавра карта тытнӑ. Ҫынсен шучӗпе илемсӗр, культура ҫурчӗн ертӳҫисем вара саккуна пӑхӑннине пӗлтереҫҫӗ. Вӗренӳ ҫулне пӗлӳ ҫуртӗнче пуҫлайман Вӑрманти пӗрремӗш шкул ачисем тинех парта хушшине ларчӗҫ, аса илтеретпӗр. Подрядчик тӗплӗ юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра вӗҫлеменнипе вӗсен пӗр уйӑх ытла тӗрлӗ ҫӗрте е дистанци мелӗпе вӗренме тиврӗ. Пуҫланӑ ӗҫе пӗтерме ҫӗнӗ подряд организацине те ҫӑмӑл килмен. Унчченхи строительсем явапсӑр пулни кашни утӑмрах курӑнать. Паян Вӑрнарти пӗрремӗш шкулта республика Пуҫлӑхӗ пулчӗ. Олег Николаев ҫӗнӗ вӗренӳ пӳлӗмӗсемпе паллашрӗ, вӗрентекенсемпе, ачасемпе тӗл пулчӗ. Строительсемпе пӗрлех вӑл ачасен ашшӗ-амӑшне те тав турӗ. Вӗсем те шкул ҫуртне юсакансене май таран пулӑшнӑ. Вӑрнарти пек кӑткӑс лару-тӑру урӑхран ан пултӑр тесен малашне ҫӗнӗлле ӗҫлессине пӗлтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Унчченхипе танлаштарсан паянхи ӗҫ пахалӑхӗ самаях пысӑкланнӑ. Анчах та ҫак ӗҫе, ман шутпа, пысӑк пуҫлӑхсем килмесӗрех тумалла пулнӑ япала. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ӗҫ япӑх унччен йӗркеленнӗ пирки эпир ҫитес вӑхӑта пачах урӑхла ӗҫсем йӗркелеме хамӑр умра тӗллев лартнӑ. Пӗтӗм ӗҫе пӗр ҫӗре пухса служба единого заказчик ҫак стройка ӗҫӗсене йӗркелесе пырӗ. Ку ӗнтӗ проект ӗҫӗсем, стройкӑна пурнӑҫа кӗртсе пырасси тата ҫав объектсене пурнӑҫа кӗртесси. Унсӑр пуҫне енчен те шкул е пульница капиталлӑ енлӗ юсанать пулсассӑн, паллах, унӑн йӗри-тавра территорийӗ те йӗркеллӗ пулмалла. Ҫак енӗпе пирӗн паянхи кун нумай программӑсем пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе ман шутпа комплекслӑ туса пыма пулать. Кӑҫалхи пирӗн практика ҫак ӗҫе ҫавӑн пек тума май пурри, ҫак ӗҫ ҫынсене валли усӑллӑ пулма пултарнине уже кӑтартса та пачӗ ӗнтӗ. Чӑваш Енре инвестици программи туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра кӑҫал 3 ача сачӗ, 2 шкул, 5 фельдшерпа акушер пункчӗ, Шупашкарти хоккей центрӗ хута янӑ. Элӗк районӗнчи Юнтапа, Ҫӗнӗ Юнтапа, Шупашкар районӗнчи Мӑнал ялӗсенче пурӑнакансене шывпа тивӗҫтернӗ. Вӑрнар районӗнчи Нурӑс ялӗнчи кӑвак ҫулӑм котельнине те инвестици программи пулӑшнипе ҫӗнетнӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата 3 ялти культура ҫуртне, 2 футбол лапамне, 3 стадион, Элӗк салинчи ишмелли бассейн, Улатӑр районӗнчи Кире поселокӗнчи сывлӑх центрӗ тата ытти объектсем ӗҫлесе каймалла. 2020 ҫулта пӗтӗмпе 97 объект ҫӗклеме е ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӗсенчен 70-шӗ вӗр ҫӗннисем. Вӗсене хута яма республика хыснинчен 5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушӑвӗпе 5 ҫулта ҫӗклемелли объектсене палӑртнӑ. Вӗсене пурне те республикӑра ӗҫлекен укҫа хывмалли программӑпа пурнӑҫа кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Пурнӑҫри канӑҫ паман ыйтусене вырӑнта татса параймасан ҫынсем республика ертӳлӗхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Паян тӗрлӗ хулапа ялта пурӑнакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йышӑнчӗ. Аркадий Гаврилов Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Хуракасси ялӗнче пурӑнать. Унти халӑха тахҫантанпах кӑвак ҫулӑм ыйтӑвӗ канӑҫ паман. Тинех лав вырӑнтан хускалчӗ, тет ял ҫыннисен ячӗпе Шупашкара килнӗскер. Мӗншӗн тесен Олег Николаев хуравӗ чӑнах та шанӑҫ парать. Газ парасси ӗҫе малашли вӑхӑтра питӗ тачӑ йӗркелесе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Тачӑ ку чӑн малтанах Газпромпа пӗрле ӗҫлесе. Мӗншӗн тесен эпир вӗсемпе нумаях пулмасть тем ҫеҫ туса ирттертӗмӗр. Пӗрремӗш Александр Борисович Миллерпа эпир ҫитес ҫуллӑха пӗрлешесси пирки соглашение алӑ пусрӑмӑр. Унта тӗрлӗ енлӗ объектсене палӑртса хутӑмӑр пурнӑҫа кӗртсе пыма. Унсӑр пуҫне вӗсен пӗр подразделени пур, Межрегионгаз текенни. Вӑл как раз ҫав организаци, Газпромӑн организацийӗ, вӑл пӗтӗм регионсене, ҫав шутра Чӑваш Республикине те газ ҫитерсе парасси пирки ӗҫлесе пырать. Ҫапла ҫитес вӑхӑтра Хуракассинче ҫеҫ мар, халиччен газ пулман ытти ялсене те кӑвак ҫулӑм ҫитӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Тамара Куклина Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ ҫӳллӗ ҫуртра хваттерлӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ, анчах та ӗҫ-пуҫ чарӑнса ларнӑ. Иккӗмӗш ҫул судсем тӑрӑх ҫӳресе хӑшкӑлтӑмӑр, тет вӑл. Строительство ӗҫӗсемшӗн яваплӑ Старко фирма вара панкрута тухнӑ. Чӑваш Ен правительстви пая кӗрсе хваттер илес тесе улталаннӑ. Асӑннӑ ҫынсен ыйтӑвӗсене тӑтӑшах пӑхса тӑрать. Олег Николаев асӑннӑ ҫурта ҫӗклес енӗпе те тимлетпӗр. Ҫитес ҫулӑн иккӗмӗш кварталӗнче ыйту татӑлӗ терӗ. Етӗрнери Владимир Василов Илле тӑвӗ салинчен ҫитнӗ. Симӗс урамӗнче ҫул ҫукки канӑҫ памасть ӑна. Олег Николаев кунти ҫул тӑвассине плана кӗртсе хӑварнине палӑртрӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, Сӑр хӗррипе иртекен хӳтӗлев чикки пулнӑ вырӑна та хӑтлӑх кӗртессине каларӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ патӗнче пулнӑ ҫичӗ ҫынран кашниех тӑван тӑрӑхне ырӑ хыпарпа таврӑнма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре кӗрхи призыв пуҫланчӗ. Республикӑри 40 каччӑ ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне пурнӑҫлама Мускав облаҫӗнчи ҫар чаҫӗсене ҫул тытнӑ та ӗнтӗ. Коронавирус чирӗ сарӑлнӑ май призыв пункчӗсен ӗҫне улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Урамрах пуринне те ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Вирус пуррипе ҫуккине пӗлес тӗллевпе анализ илеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ҫар тумне Чӑваш Енри пуху пунктӗнченех улӑштараҫҫӗ. Халӗ пулас салтаксене ҫар чаҫне ҫитиччен апатпа ҫеҫ мар, перчеткесемпе тата маскӑсемпе те тивӗҫтереҫҫӗ. Республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больници ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа паянхи кунччен кӑшӑллӑ вируслӑ ҫынсене йышӑнать. Ҫак тапхӑрта кунта 6 000 ытла ҫын пулӑшу ыйтса килнӗ. Кунта коронавируспа чирлекенсем те, тӗрӗсленме килекенсем те кӗреҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус ертнисем урӑх чирпе те аптрама пултараҫҫӗ. Кун пеккисене шӑпах унта яраҫҫӗ те. Ҫак тапхӑрта хирурги уйрӑмӗнче коронавируспа чирленисене 300 яхӑн операци ирттернӗ. Пневмонипе е коронавируспа пӗрлех ытти чирпе аптракансене операци кирлӗ пулсан васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницин тухтӑрсем экстраковидлӑ пациентсем теҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пеккисене хирурги корпусӗнче пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ те. Кунне ултӑ операци таран туса ирттереҫҫӗ. Сыватмӑшра йӗркеленӗ хӗрлӗ зонӑра 200 яхӑн медицина ӗҫченӗ тӑрӑшать. Вӗсем кунсеренех ӳте сывлаттарман ҫи-пуҫ тӑхӑнса сехечӗ-сехечӗпе ӑна хывмасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑскерсем ҫак тапхӑрта кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес ӗҫре пуян опыт пухнӑ. Малтанах питӗ йывӑрччӗ, халӗ хӑнӑхрӑмӑр теҫҫӗ вӗсем. Республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпиталӗнчи тухтӑрсем те ылмашӑнса талӑкӗпех кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене сыватаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра кунта инфекци ернӗ 176 ҫын сипленет. Чирлекенсен йышӗнче аслӑ ӳсӗмрисем те чылай. Хирурги уйрӑмӗн медицина сестри Алена Евграфова хӗрлӗ зонӑра вӑй хурать. Чирлисене пулӑшу парасси пирӗн тивӗҫ. Вӗсем сывалнине курсан вара кӑмӑл-туйӑм ҫӗкленет тет вӑл. Йывӑр, конечно, костюмӗсемпе ӗҫлеме, но тӑрӑшатпӑр. Сакӑршар сехет кӗретпӗр ӗҫлеме сменӑна. Йывӑрлансах пыраҫҫӗ чирлекенсем. Халь тата йывӑртарах чирлекенсем килме пуҫларӗҫ. Питӗ йывӑр. Тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, пулӑшу вӑхӑтра паратпӑр. Юлашки вӑхӑтра икӗ сменӑпа ӗҫлеме те тиветмен. Халь ҫамрӑксем нумай киле пуҫларӗҫ, да. Чирӗсем ҫавсем пек, сахӑрӑн диабет, чӗре чирӗсемпе. Кӗркунне кӑшӑллӑ вируспа пневмонипе ҫеҫ мар, ытти чирпе аптракансен йышӗ те ӳсет. Шур халатлисем вара хӑрушсӑрлӑх йӗркине кашнин уямаллине аса илтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Инесса Потапова, Александр Отяков. Малашне Чӑваш Республикинче ҫулсерен чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин кунне паллӑ тӑвӗҫ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче хушу кӑларчӗ. Чӑваш тӗррин кунне мӗнле ирттерме хатӗрленнине паян Чӑваш тӗррин музейӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш тӗррин кунне чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче паллӑ туни ахаль мар. Ҫак кун 1914 ҫулта Тутарстанри Якурккел ялӗнче чӑваш халӑх ӳнерҫи Екатерина Ефремова ҫуралнӑ. Вӑл чӑваш тӗррине пухас, тӗпчес, аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ. Чӑваш тӗррин кунне уявлас ӗҫе культура тытӑмӗ кӑна мар, пурте хутшӑнӗҫ. Сӑмахран, пӗлӳ ҫурчӗсенче ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерме палӑртнӑ. Эпир культура институтӗнче 26 ноябрьте хатӗрлетпӗр халь ҫав мӗнле каламалла лаборатори. Вӑл лабораторине хутшӑнӗҫ мастерсем, паха тӗрӗ ӗҫченӗсем, пирӗн сумлӑ ученӑйсем. Унсӑр пуҫсӑр паллах ҫамрӑксене пуҫтаратпӑр ҫав лабораторине вара пӗрле ӗҫлесе, пӗрле сӳтсе явса ҫав чӑваш тӗррине мӗнле республика шайӗнче анчах сыхласа хӑварса малалла аталантарас пирки шутлӑпӑр. Тата ҫамрӑксене мӗнле вӑл искусствӑна вӗрентес пирки. Чӑваш тӗрри кунне уявлас ӗҫ юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче пуҫланмалла. Чӑваш тӗррин музейӗнче Эреш фестиваль иртӗ. Вӑл 2 куна тӑсӑлӗ. Унта Чӑваш Енри кӑна мар, ытти регионти тӗрӗ ӑстисем те хутшӑнӗҫ. Пӗрремӗш кун ӑстасен марафонӗ пулӗ. 7 сехетре вӗсен тӗрлӗ кӗпе, тутӑр тӗрлесе капӑрлатмалла. Тепӗр ӑмӑртӑвӗ ку тӗрлӗрен кӗпе, тумтир, тӗрлӗрен капӑрлӑхсем тӑвакансен хушшинчи конкурс. Вӗсем хӑйсен тунӑ япалисене кунта илсе килеҫҫӗ, вӗсем ҫинчен каласа параҫҫӗ те жюри вара вӗсен хушшинчен хӑшӗ чи тӗлӗнмелле е паян-ыран урама тӑхӑнса тухмалли япала тунисене паллӑ туса ҫӗнтерӳҫӗсене уйӑрӗҫ. Юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчес тӗллевпе ҫавра сӗтел иртӗ. Чӑваш тӗррин кунӗ чӑннипех те халӑх уявӗ пулса тӑрасса шанаҫҫӗ йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Атяков. Чӑваш тӗрри ытти халӑх ҫыннисене те илӗртет. Республикӑна килекен туристсен пысӑк пайӗ эрешлӗ парнепе каять хӑйӗн тӑван тӑрӑхне. Сӑмах май, пӗлтӗр Чӑваш Енре чикӗ леш енчен килнӗ 5000 ытла ҫын пулнӑ. Ҫавна май туристсен рейтингӗнче пирӗн республика ҫӗршывра 51-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫак хисепсене лайӑхлатмалли майсене республика ертӳлӗхӗ туризм тытӑмӗнчи усламҫӑсемпе сӳтсе яврӗ. Олег Николаев чи малтанах пирӗн мӗн пуррине хак памалла. Ун чухне ҫеҫ хӑш еннелле аталанмаллине палӑртма пулать терӗ. Республикӑри туристсем кӳрекен тупӑша илсен вӑл хальлӗхе Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пӗчӗкрех. Пирӗн пата ытларах канма мар, командировкӑна килеҫҫӗ-мӗн. Хӑна ҫурчӗсенче пӗр-икӗ каҫлӑха чарӑнаҫҫӗ. Анчах ку тытӑмра ӗҫлекенсем лару-тӑрӑва ҫитес ҫулсенче улӑштарма тӗллев тытнӑ. Шупашкар аэропортне тахҫанах ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Ку ӗҫе ҫитес 2 ҫулта пурнӑҫласшӑн. Туристсене Куславккана, Сӗнтӗрвӑррине илсе ҫитерес тата Атӑл илемне туллин кӑтартас тӗллевпе шыв айӗнче ҫунатсемпе ҫӳрекен карапсем туянасшӑн. Туризм енӗпе ӗҫлекен федераци агентствин грантне илме республикӑри организацисемпе предпринимательсем 34 заявка тӑратнӑ. Калӑпӑр, Михаил Павлов Шупашкарта марафон ӑмӑртӑвне йӗркелеме сӗнет. Кун пек тупӑшусем ҫывӑхри хулара пурӑнакансене илӗртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен промышленноҫ туризмне аталантарас енӗпе пилотлӑ 8 регион йышне кӗнӗ. Медицина туризмӗн те пуласлӑхӗ пур. Республикӑри санаторисене ытти регионсенче пӗлеҫҫӗ. 13 учрежденире кашни ҫулах 16 000 ҫын канать. Чӑваш Ен аталанӑвӗн комплекслӑ программипе ҫитес ҫулсенче реабилитаци тытӑмне тата та анлӑлатасшӑн. Калӑпӑр, травматологи, офтальмологи енӗпе хушма сиплев тытӑмне йӗркелесшӗн. Ҫапла майпа ҫитес 5 ҫулта Чӑваш Ен туризм рейтингӗнче малти 25 регион йышне кӗрес шутлӑ. Олег Николаев чи малтанах хамӑрӑн республикӑпа мӑнаҫланма пуҫламалла. Ун чухне ҫеҫ вӑл ыттисемшӗн кӑсӑклӑ пулӗ терӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Скворцов. Елчӗк районӗнче пурӑнакансен халӗ пултарулӑха аталантарма та, пушӑ вӑхӑтра пысӑк экран ҫинче илемлӗ фильмсем курма та май пур. Кунта районти культура керменне тӗпрен юсанӑ. Ӗҫсене 5 уйӑхра вӗҫленӗ. Ҫӗнетнӗ культура вучахне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хак пачӗ. Культура ҫуртне иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Районти культура керменӗ пулнӑ май вӑл нихӑҫан та пушӑ ларман. Яланах концертсем, ташӑ каҫӗсем, спектакльсем, пухусем ирттернӗ. Ҫур ӗмӗр ытла ларакан культура вучахӗ пӗчӗккӗн юхӑнса пынӑ. Кӑҫал ӑна тӗпрен юсама пуҫланӑ. Ӗҫсене никӗсренех пуҫланӑ, ӑна ҫирӗплетнӗ. Ҫуртӑн умне ҫӗнӗ материалсемпе туллатнӑ. Шӑтса пӗтнӗ тӑррине ҫӗнӗрен тимӗр витнӗ. Ӑш-чикне те самай ҫӗнетнӗ. Унта эпир отоплени, свет улӑштартӑмӑр, штукатурка пӗтӗм пӳлӗмсенче тата урайсене ҫӗнетрӗмӗр. Пушар пирки систерекен хатӗрсене те вырнаҫтарнӑ. Маччана сасӑсене ҫӑтакан материалсемпе витнӗ. Чӳречесенчен те ҫил вӗрмест текех. Ӗҫсен ытларах пайне культура наци проекчӗпе пурнӑҫа кӗртнӗ. Пӗтӗмпе 20 миллион ытла тенкӗ тӑкакланӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ 118-мӗш указӗпе килӗшӳллӗн 627 000 тенкӗлӗх сцена тумтирӗ тата костюмсем илтӗмӗр. Ял халӑхӗ питӗ килӗштерсе, кӑмӑлласа пирӗн кружоксене ҫӳреҫҫӗ кунта. Ачасем шутсӑр ташлама юратакансем питӗ нумайӑн ҫӳреҫҫӗ, вӑтӑра яхӑн вӗсен шучӗ те. Непобедимые кружока ҫӳрекенсем, ҫавӑн пекех театр кружокне, Сириус кружока ҫӳрекенсем пирӗн питӗ пултаруллӑ ачасем нумай. Ҫавӑн пекех халӑх театрӗ, халӑх хорӗ пур пирӗн. Ҫӗнетнӗ культура вучахӗнче ӗҫлеме те аван халь. Ҫакна Сергей Баранов та ҫирӗплетет. Вӑл культура тытӑмӗнче 13-мӗш ҫул ӗҫлет. Юрлама юратни ҫамрӑка клуба ӗҫлеме илсе ҫитернӗ. Сасӑ, ҫутӑ, кӗвӗ аппаратурипе ӗҫлеме вӗренес тӗллевпе ятарлӑ пӗлӳ те илнӗ-мӗн. Халӗ илнӗ ҫӗнӗ техникӑпа ӗҫлеме ҫӑмӑлрах палӑртать культура ӗҫченӗ. Сцена ҫинче, получается, колонкӑсем этот, мӗн лайӑх звук, мӗнле калама, мясо илтӗнет, русла каласан. Хамӑр калан тӑрӑх мясо илтӗнет. А мясо вӑл пирӗншӗн питӗ лайӑх япала. Потому что зритель этот, мӗнсем, куракансем, вӗсем хаклаҫ. Вӗсем звука хаклаҫ, мӗнне хаклаҫ, этот, мӗнле илтӗнет. Вӑл живо юрлать-и-ха, плюсовка юрлать-и-ха, фонограмма веҫ паллӑ ҫакӑнта халь. Культура ҫуртне юсанӑ пулсан та ҫивӗч ыйтусем ҫапах та пур. Вӗсенчен пӗри – ҫамрӑк специалистсем ҫитменни. Ташӑ ӑсти те районӗпе пӗрре кӑна. Музыкантсем те ҫитмеҫҫӗ. Тивӗҫлӗ майсем туса пани ҫамрӑксене яла илӗртессе шанаҫҫӗ Елчӗксем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене ҫынсем час-часах интернет уҫлӑхӗнче сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫак кунсенче тӗрлӗ тетелте Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ тавра шӑв-шав ҫӗкленчӗ. Ҫук, театрта пыракан балет фестивалӗ пирки мар, нумайӑшне театр таврашӗнче карта тытма пуҫлани тарӑхтарнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ театр ҫурчӗ патне ирӗккӗнех ҫитрӗ. Нимӗнле хӳме те, хуралҫӑ та тытса чармарӗ. Чӑн та, карта тытса пӗтерсен ҫурт ҫывӑхне машинӑпа ҫитесси иккӗленӳллӗ. Сӑлтавӗ те сулӑмлӑ иккен. Пӗлтӗр республикӑри террорпа кӗрешес ӗҫе тимлекен комисси йышӑнӑвӗ ҫапла пулнӑ. Халӗ театр ҫак хушӑва пурнӑҫа кӗртет. Антитеррор енӗпесен пирӗн театр вӑл эпир ҫав законсене пӑхӑнса ӗҫлемелле. Пирӗн хамӑрӑн куракансемшӗн, ҫакӑнта килекен хӑнасемшӗн эпир пирӗн ответственный пулмалла, пирӗн яваплӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн куракансемшӗн тӑрӑшса ҫак законсене пӑхӑнса ӗҫлемелле. Кунта ытти хуласенчен пирӗн хуларан автобуссем килеҫҫӗ. Хӑш чухне кӗреймеҫҫӗ вӗсем, пысӑк машинсем лартса хӑвараҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа та йӗрке тесе калатпӑр пулсан ҫак йӗрке ҫакӑнта пулмалла вӑл. Сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмаллине никам та хирӗҫлемест. Пысӑк тиевлӗ фургонсем юлашки вӑхӑтра чӑнах та иленнӗ иккен театр умӗнчи лапама. Тата таврара пурӑнакан уйрӑм ҫынсем хӑйсен ҫӑмӑл машинисене ҫӗркаҫма лартса хӑвараҫҫӗ. Малашне вара театрта ӗҫлекенсемпе куракансем ҫеҫ кӗме пултарӗҫ театр умӗнчи лапама. Кунта саккуна пӑсни ҫук, теҫҫӗ Шупашкарти пурлӑх пайӗнче. Культура министерстви те хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ малта пулмаллине палӑртать. Анчах карта тума пуҫличчен, паллах, архитекторсемпе канашламалла пулнӑ. Хальлӗхе ку ыйтӑвӗн вӗҫӗ пулаймарӗ-ха. Ӑна прокуратура тишкерӗ. Унчченлӗхе вара карта тытас ӗҫе чарса лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Семенова, Александр Отяков. Шупашкарти Мускав районӗнче йытӑ тытакансем тискер пулӑм пирки пӗлтереҫҫӗ. Гузовский ячӗллӗ вӑрман катинче анчӑксене пӑталлӑ тата сиен хутӑшлӑ кукӑльсемпе сӑйлаҫҫӗ-мӗн. Чӗрчунсене кам тата мӗншӗн кураймасть? Тата ку тискерле пулӑмпа мӗнле кӗрешмелле? Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Йытӑсем усал шухӑшлӑ этеме таҫтанах туяҫҫӗ пулин те тутлӑ ҫимӗҫе мӗн тӗллевпе пӑрахнине ӑнланма пултараймаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра йытӑ хуҫисем тӑватӑ ураллӑ тусӗсене хӑйсем патӗнчен вӗҫертмеҫҫӗ. Айди, Вадик, рядом. Рядом. Молодцы. Рашчара йытӑсем ҫӗр ҫинче выртакан ҫимӗҫсене тутанса пӑхнӑ хыҫҫӑн шар курнӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Йытӑ хуҫисем пӑшӑрханнине палӑртаҫҫӗ. Ҫимӗҫсем ӑшӗнче пӑта, тимӗр таврашӗ, кӗленче татӑкӗсем, сӗлте те тӗл пулнӑ. Чӗрчун тытакансем полици уйрӑмӗнче заявлени те ҫырнӑ. По каждому сообщению, связанному с жестоким... Кашни заявленипе полици ӗҫченӗсем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Кӑҫал ҫуркунне тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарма сӑлтав ҫуккине палӑртнӑ. Ун чухне шар курнӑ тӗслӗхсем пулман-мӗн. Юлашки вӑхӑтра темиҫе йытта ветеринарсем патне илсе кайма тивнӗ. Шел те, пӗрин пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ун хуҫи полици уйрӑмне заявлени ҫырнӑ. Ку тӗслӗхпе тӗпчев вӗҫленмен-ха. Рашчара уҫӑлса ҫӳрекенсем ҫапах та хӑйсен шанӑҫне ҫухатмаҫҫӗ, сӑтӑрҫӑсене явап тыттарасса кӗтеҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑшра спортпа туслашма, сывлӑха ҫирӗплетме Шупашкарти Олимп стадионӗ пулӑшӗ. Ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн вӑл сывӑ пурнӑҫ йӗркин хастарӗсене йышӑнма хатӗрленет. Кун пек сарлака уйра мечӗк тапма, пысӑк ҫитӗнӳсемпе ӳсӗмсем тума кашни футболист ӗмӗтленет пулӗ. Ҫак шухӑша Чӑваш Ен спортсменӗсем ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа та кӗртӗҫ. Кунта халӗ искусствӑллӑ ҫерем сараҫҫӗ. Реконструкци кунпа ҫеҫ вӗҫленмӗ-ха. Ҫулталӑк вӗҫӗччен футбол уйӗ ҫывӑхӗнче хыпар пӗлтерекен табло та пулӗ. Ҫакӑнтах пирӗн халь ҫиелтен витнӗ трибунӑсем пулаҫ. Ҫынсене ҫумӑр айӗнче йӗпенсеме ан лектӗр тесе. Унсӑр пуҫсӑр ӗнтӗ тепӗр навес пулать кунта. Вӗсем маломобильный граждан населенисем валли. Малтанхипе танлаштарсан Олимп стадионӗ самай ҫӗнелнӗ. Кунта халӗ шӑм-шака, вӑй-хала ҫирӗплетекен хӑнӑхтарусем тумалли воркаут лапамӗ пур. Унӑн лаптӑкӗ 1000 тӑваткал метрпа танлашать. Площадкӑна вӑхӑтра туса пӗтертӗмӗр. Лайӑх пулчӗ. Пӗтӗм халӑх килсе. заниматься тума пултарать. Шупашкарти Олимп резервӗсен 6-мӗш спорт шкулӗн вӗренекенӗсем кунта тренировка ирттерчӗҫ те. Лапам спортсменсемшӗн ҫеҫ мар, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансемшӗн те уҫӑ. Вӑл ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр физкультурӑпа спорт комплексӗсен нормативӗсене ӑнӑҫлӑ пама та пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ульяна Пятакова, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлар.